Halo. Gedung-gedung kitungan banta bantin ji nemikan sereba singenaya mening yagi ku kan ki geren ti adong dengan drian rile baru aboy langka tading singan rattideku kini aboy langka tading singan asangan drian rile nami anak undi lengan amura senangan araninasan kanam berratti allen auskailinai kaniasan derungyung seng age. Halo. Gedung-gedung Sondergiri Palli area dengan Bupama Raptidaku anin derungyung seng age pitando agare padan ekte dre. Bupama Gerindra Ariba. Oh, Gerindra Ariba. Kanati Sundargiri area Gupama Rapti Derungyung seng age ichari. Halo, halo. Walim gitu kan dong anugo senis-senan neti kamang tungan asura Sulaiman Arab Sintan nanti kali Onumundi Palli Onumundi Ranukulangan kamang tungan dong asing timbiran asing timbiran karena beri bangsa royong yang lebih nami tini anggruni gitu kan banta pantingi kanu godam jarang timbar kanu godam kanu dai paramar Gupamar, par, peluru Gupamar jenggi, kanu godam nyangkin marengi, nyang rengi, sudah sana kali meranda dengan renung dengan air rapi, itu kenapa kaum bantanji, aplo masih serangnya dengan kudutin boy boy lemtere, jaban nak hati tempat, buang ada kutinan kudup siren jen mari teman waki tunglek, dong nama siren tai dong nama kubu tai wang, karam beri Yongan tagalda kanu godam tik onbuti palli onbuti ranu bulungan gamang tu namradong nasimpur birasana dongtir birasan bangsa bisra basuna sabya sabyale nami tan royongan jangan rai terasan dong namasin tawang nami tini anak babu ge amranyum lengan sarap jalerin age dan nami wa kitungan Aum kitungan mari jengkenan anjum lengan timang leng namdo on nam jati bang leng luang tadi bitan bar rani sangat ritai katra sanamu kabai kita nang aman larang ka duang lengan adin dop ser oskai lagi ajua karasan dong nama sentai abang kedung bos kris sinam peningan aman nyanga abdu mar isu nyum leng makan ruang amin. Wah hitungan, awak hitungan, mari jangan lanjut dengan namanya kita kata. Hitungan, awak hitungan, mari jangan lanjut dengan yang kita beri sangat kereta. Halo, bari tiguna. Beruk yung sing aboy geedan laku kana geedan pitang galle do paradan rile ari sangkirasan nami tine onbuti palli lengan gelugudang gupa merlen laku anin kan geedan asanangan rite. Video besar, video. Oke, barang yang penting kor-kor itu mana? Sejak kembali dari. Langkanasing tiga janak lemen iraknya pinjo deseng bisa penasan rangan dokter apang le penasan kang kutub tunda lagi baralen len gemangtungan rong len semakin. Ini apa itu? Apa? Nah, ini belakang. Ayo. Barki apoy kental dengan anayeng arengan munati anidolan kanate tempul kanate banner batin anidolan dede itinasan banner batin anidolan dele gamdende kan srebas ngana bara dindrang atak kudai munasan areng lingan indrang anidolan de deli jenang itu ngana genugu pediming sening kindanasan kani kental dengan anidol ate ranin dete namitine ganugudang suku area gupamarastianin rete. Maurin tiai ba penayam dengan anak ini nanti ajari yang lain ini serebasingan akan timbul sere borok nasan jalan ai marengan ji asap jabin leku au karate kutu ayam ayam bin sele golle sele bo sakina detinasan kan ai marengan ji tanakun neti golle nam galam lebe barang indran tekudenasan karate abo bo jarak dengan anidolan tele karate tiang jeni dolan tele tinggo baipon dengan anidan leku angatale senikin legal sura suram bokulkan muki noktebe arengan hitungan kerasan alen hitungan arengan antara ayam angaja ago oje bacana angante orang dengan hitungan akhirnan manranjago akietin ayam areng dengan idon idole dan sanoso dan akhirnan alen kalam Israel jagong kieti kunate tete sering kiro kinasa bacana batoye merenja dong agoy areng dengan sertifikat memberi dong ngerendon dan telian dete antate panungge bagla sudan negal monloy dengan ibenteku bo panu taman areng dengan an manima nidon adevi nate ani nadong telian dete kamoleku rasa hitungan jari arengan ani araya arengan dengan aboran sele arayam radu deku unarok jam nasan nade areng dengan idole anyim de nasan deku kebikenate angan tele baik Joshua kambolan unja suran unji patle bokuri sebokuru jikino lebe wakani dan kekerasan anatenya ni itu nate dengan patoy merenja teman dengan kini ombuki renukun asre basengan aganna anai mersene mengenate waona domri cangara anyim dengan kan anai marengan yang berikai. Orang yang leku on Budi Church, on Budi area, anai arengan. Kristu godan asusunan migel bangsa ko migel anggai migel kunci swa yakur migel kunci salon ayaman. Sarka Ismail Royto do Sulomon punya jisun atau ongan aklo marnyen gamle jalesi. Takme serebasengan tariko yakitako bagu anggai bagojar bokuri abon bukaran adina Sora Baptis Christian Mondoli Somiloni regist nomor Mondoi Unjunji by Mondoi by Gunji Tinji Tanji Bethany Bongala at post Serong Anbudi Renuku Keni Girja Asusuna Bara Det Galcitako Bagwangai Bagojar Galmun Do Susuna Bara Aiman Pastor Let Obed Roto agar biran bakti Susuna Baran Det Srebasengan Aganasen Agnaji Talan Oli Dileran Atanok Mijak Deli Ruang dengan Deku Pastor Let Obed Roto Bakti Kaiko Bokul Bagu Ruang Bagojar Galmun Agna Kan Asrebasengan Asusuna Baran sering Atanaku Baran Adinglet Galmun. minum dingle Srebasingan agannasun tajko yagi bagwangai bagojar bokuda boy daina kaban anok din Reverend Upendra Paricha Batin Nuagoro Mura Geran Arni Reverend Nuko Naikas Bismes Batin Mura Senengan Arni Pastor Sujono Gomango Batin Anai Marengan Arni Mr. Eliator Mondol SPCMS Rodrung Yung Sen Geran Arni Pastor Suresh Royto do Chandragiri Batin Beruk Yung Sen Geran Arni Pastor Sujono Gomango Langka Tading Sengan Arni Sengan Pastor Sujono Gomango do Bagajar Bokura Bersalon Singan Agni Sengan Yakuri Kutu Mandraji Agni Sengan Yakson Kurban Kutu Damran Agni Sengan Boso Yakuri Galmun School President Agni Sengan Yakuri Gachi Girja Sengan Apele Tangkan Tenut Dewi Yagi Lokro Ulkul Bagajar Unjus Bokur Mikal Tuku Lokyo Bokur Unji Hajar Tuku Soa Gajtangka Karsun Asusuna Sering Nami Sikoja Tangka Bokuri Mikal Unji Lokyo Ulkul Mikal Unjo Hajar Inji Soa Unjukuri Gaji Susunan Sering Simedan Yaning Deli Bosta Bagajar Boswa Bokur Mikal Boy Susunan Sering Loan Yaning Deli Boso Bakuri Unji Kuintal Bakuri Ya Keji Susunan Sering Lakitan Yaning Deli Boso Yakuri Lut Deli Areng Yaning Deli 465 foot Deli Santi Parkan Kirjasingan Anabumeng Balabaranji di esoknya yang merjimyo Soboro Mr. Monosi banyak penampilan yang dalam lego sentri. Gedung Gopaman Penyisingan Babang Tungadong Gang Filipina Gugu Binasan Klas Rebas dengan Agutullah. Yang Laki sini kawin nang jadi terima tu serba senang keturunan hukumnya dia dengan anun sing dengan zalimi asal nabi dina dengan amat kerana kawan sini kawan kerana asal amat kerana kita dia nama dia tinggal dengan batai pada jadi mulai anun nanti mulai bapak angkat jadi malam ini dengan bikin asal mengantukkan serba senang agar dengan tusuk dan mengantukkan ayam dengan penulisan Namikan serangan risik dirasa mana dalam kami rasakan karena adambat serangan adambat mengantungan dan tidak itu kali dengan baik dalam bakti kali waktu dan dalam biaya sehingga tidak belum ditulis maka aku dulu amat manis dengan menjara atau ada sistem itu aku tirai. Amin. Kenapa? Kursi nangana pa luna.